Gooden Morjen aula. Ekj heet junt hia aula hoatlich welkom to disen Gottesdeenst. Un ekj well junt bejreessen met Paulus siene Wieed ut Galata 1, Varsch 3. Hee sajcht: "Mucht Jnod un Fräd von Gott, dän Voda, un dän Herrn Jesus Christus met junt sennen." Soo, daut wensch ekj ons vondoag aula. Un soo, wie haben vondoag een interessauntet Thema, wua wie väajen Sindach nich met derchkjeemen. Wie hauden ons väajenomen, wie wullen een poa Dinja kloastalen, wan wie hia nu apoat aus eene kjliene Grupp aunfangen deeden. Un eent von de Dinja, wua wie nich met derchkjeemen, daut wia von ons frieen Wellen. Wie weeten daut vondoag dän Dach, de stolta Mensch, dee well sikj doa hanstalen, wua Gott es. Hee well opp dän Troon sitten, wua Gott sitten deit. Hee well soo väl selfst Macht haben. Hee well krakjt daut selwje, waut Adam un Eva sikj jankren leeten, doa en dän Goaden. See wullen soo sennen aus Gott, un krakjt met daut kjeem de Soton aun. Dee sajcht: "Daut es goanich soo, daut jie woaren stoawen, wan jie woaren Gott sien Jeboot onjehuarsom sennen." No, no, Gott weet daut, wäajens dän Dach, waut jie doa woaren von äten, dan woa jie soo sennen aus Gott. Un wäajens see daut Velangen hauden, soo to sennen aus Gott, jelunk dän Soton daut, dee to vefieren. Un nu well wie ons vondoag selfst unjasieekjen. Ha wie opp eemol uk dit Velangen, soo stoakj to sennen aus Gott? Ha wie daut Velangen, daut wie emma aules wellen väasajen? Es dit opp eemol uk en ons? Un wäajens, wan daut es, daut wie ons eejna Gott sent, dan sent wie krakjt soo vefieet worden aus Adam un Eva. Un wan wie wellen puchen met onsen frieen Wellen, like, wan wie wellen puchen met woo väl Macht doa en ons es, daut wie ut ons selfst enne Macht haben, eene Entscheidunk to nämen, nu mol bloos mol fa Gott to läwen, ooda de Entscheidunk to nämen, daut ekj well nu jerat sennen, ooda daut ekj daut Goode well doonen. Wan ekj jleew, daut daut en mie es, von de Natua ut, dan sie ekj soo oajch. Un ekj sat mie dan en een Staunt nenn, en eene Städ nenn, opp soone Städ, wua bloos Gott de Macht haft, dit to doonen. Un wie räden mau emol von Adam un Eva, dee hauden een frieen Wellen, doa soo doa em Goaden. Ea see en Sind jefollen wieren. Gott haud dee doa frie hanjesat, dee kunnen sikj wälen, waut see wullen. Well, daut finj jie nich en de Bibel. Ekj staun doa äwa. Ekj docht soo, daut nu woa ekj mie daut doa äwastudieren un äwastudieren un äwastudieren. Dit woa ekj doa finjen, daut Adam un Eva een frieen Wellen hauden. See hauden nich een frieen Wellen. See hauden een Jeboot. Nu woa wie nich Gott sien Jeboot vetuschen met een frieen Wellen. Wie sellen väasechtich sennen, waut wie doamet doonen. Gott haud an een Jeboot jejäft, jie sellen nich von de Frucht äten. Jie sellen nich. Hieet sikj daut soo frie? Soo aus toom Biespel. Lot wie onse Kjinja met aule, jäw wie dee de Frieheit. Jäw wie dee de Frieheit, dee kjennen doonen, waut see wellen. Wan wie daut wudden doonen, dan sent wie jlikjjeltje Elren. Waut saj wie hiemet? Jleew wie, Gott es een jlikjjeltja Voda? Jleew wie, Gott lat siene Kjinja bloos jrod soo gonen, soo aus see selfst wellen? Opp kjeenen Wajch. Daut saj wie äwa un äwa. Gott, dee stroft un sichtich, dee belieet de Sienje. Soo, wua es ons fria Well dan? Oba de Mensch well jieren een fria Well. Dee well selfst sien eejna Gott sennen. Dee well selfst, soo aus am daut fa goot sitt. Dit es de Jefoa, en dee waut väle Menschen sikj haben loten nenleiden. See jleewen, see haben selfst de Frieheit, sikj daut to wälen, waut see wellen. Nich mol onse Väaelren 200 Joa trigj jleewden daut. Nich mol onse Väaelren 200 ooda 300 Joa trigj jleewden, daut see hauden een frieen Wellen, Goodet to doonen, wan see wullen. Un wan wie hia wellen Dinja trajchtstalen, ons woat beschuldicht met daut wie sajen, daut wie eene faulsche Lia haben, wie lieren nu, daut de Mensch nuscht Goodet kaun doonen. Un daut stemt uk. Soo lia wie daut, wäajens de Mensch kaun nich. Oba jleew mie, daut wie sent nich de ieeschte, waut daut soo jleewen. Von de Tiet aun, wua Jesus siene Kjoakj aunfunk, moakten see daut, see kunnen nich ut äare ieejne Krauft waut Goodet doonen. Un okay, un dan noch een interessauntet Dinkj, waut wie hia wellen trajchtstalen es, soo aus ons beschuldicht woat, dan woa wie ons uk hia veauntwuaden. Dan woa wie dit jrod brucken, om ons veauntwuaden. Wan doa nu woat een Poat von de Schreft jeläst, un dan een kjlien Stekj hinjaraun, dan woat daut, waut see jrod jeläst haben, gaunz hestakopp jedreit. Waut sajcht daut von soone? Moaken see sikj nich selfst toom Noa? Doa woa wie wieda met nengonen. Oba wan hia nu een Artikel woat jebrukt ut dän Katechismus, un ekj jleew, daut es goot, daut wie dän brucken doonen, dan hab wie een bät eene Idee, waut onse Väaelren jejleeft haben. Dän 16. Artikel ut dän Katechismus. Un doa soo es de tweede von latste Varsch. Doa sajcht de Schriewa selfst, jeft daut soo kloa rut. Un doawäajen jrods well ekj mie dän Katechismus hia met han to brinjen, daut et to seenen es, ekj läs von dän Katechismus, von dänselwjen Katechismus, waut see läsen doonen, un woo kjenn wie daut soo veschieden vestonen? Oba doa sajcht daut, es dit. Oba dän frieen Wellen toom Gooden hab wie nich ut ons selfst. Stonen wie doa nich äwa, like, woo jeit dit nich to vestonen? Oba dän frieen Wellen toom Gooden hab wie nich ut ons selfst. Daut es derch Gott siene Jnod, daut wie daut Goode wälen kjennen. See, daut Goode, daut Gott siene Jnod, daut wie äwahaupt daut Goode wälen kjennen. Wuarom? Wiels Paulus selfst säd, daut haud wie väajen Sindach. Gott wirkjt en ons beides daut Wellen un uk daut foadich moaken. Kjenn wie seenen, daut noch mau rajcht onse Väaelren, dee kunnen dit 200, 300 Joa trigj, kunnen dee daut disen Wajch vestonen. Wuarom well wie daut nu aula ut dän Fensta rutschmieten un daut gaunz vedreien? Wiels daut es waut doa woat, daut woat vedreit. Hee sajcht, derch dise Jnod kjenn wie daut Evangelium em Gloowen aunnämen un ons bekjieren von de Diestanis toom daut wundaboare Licht. Un doaderch kjenn wie uk lieren, ons onse gottloose un weltliche Liedenschaften auftosajen, ons beharschen un oprechtich un gottesferchtich en dise Welt to läwen. Soo, daut es bloos derch Gott siene Jnod, daut goode Woakj, waut hee en ons aunjefongen haft, es daut ieescht noch mol mäajlich, daut wie dit kjennen doonen. Daut wie äwahaupt aun daut Evangelium jleewen kjennen. Onse Väaelren kunnen dit vestonen. Wuarom felt ons daut soo schwoa, daut disen Wajch to vestonen? Wiels ons felt daut bloos disen Wajch, ons felt daut bloos schwoa, dit to vestonen, wan wie ons eejna Gott wellen sennen. Wan daut aula mien Wajch saul sennen, un wan ekj wellens sie Läajes uttojrebblen, bloos om Läajes opptobrinjen, daut daut saul mien Wajch utkomen. Dit es eene jefäadelje Städ, wua wie sent, wan daut ieescht aula om mie jeit, daut saul soo dreien, aus ekj daut well haben, daut ekj de Woarheit ut de Schreft mott eefach ut dän Fensta rutfäajen. Wiels dee pausst mie nich. Dan sajcht hee hia wieda, sajcht hee, wie haben nuscht Goodet en ons selfst. Saul et noch kloara sennen jeschräwen worden? Es dit to vestonen? Ekj jleew, een 3-joaschet Kjint kaun dit vestonen. Wie haben nuscht Goodet ut ons selfst. Aules kjrie wie derch Gottes Jnod. Onen Gottes Jnod sent wie nich emstaund, daut Goode uttorechten. Doawäajen mott wie Gott auleen doafäa de Ea jäwen. Kjenn jie hieren? Doawäajen kjenn wie bloos Gott de Ea jäwen doafäa, daut hee daut Goode haft aunjefongen, oba wan wie woaren opphieren met am de Ea jäwen, dan woa wie boolt nich mea jleewen, daut hee daut Goode woat foadich moaken. Dit mott wie sea kloa haben. Sajcht hee, doawäajen mott wie Gott auleen doafäa de Ea jäwen. Nich ons. Nich wie doa stell stonen, soo aus wan wie emstaund sent jewast, waut Goodet to doonen. Un dit es, waut väle Menschen oajren deit. Dan woat doa jesajcht, eena rant dee soo rauf. Wiels wan dit junt rauf rant, wan dit junt rauf rant, daut Gott auleen saul de Ea kjrieen, dan froag junt bloos selfst, wäa sie jie? Wua es jun Hoat? Wua es jun Gott? Like, well jie de Ea, waut Gott auleen traft? Gott sajcht, ekj well miene Ea met sest kjeen deelen. Hee sajcht, doawäajen mott wie Gott auleen doafäa de Ea jäwen un fa siene onutspräakjelje Jnod danken, fa aul daut Goode, waut hee en ons wirkjen deit. Horch mol, dee kjennen daut vestonen, waut hee en ons wirkjen deit. Like, wie derwen nich mol de ieeschte Joa han en de School jegonen, dan kjenn wie dit aul vestonen. Soo, soo väl to ons Artikel von ons frieen Wellen. Daut wie de Macht han doaräwa, daut to wälen, wan wie wellen un soo aus wie daut wellen. Daut sent Läajes, un dee fieren ons hinja daut Licht. Soo, well wie opphieren met opp ons selfst vetruen, well wie mol kjikjen, opp waut vetrud de ieeschte Kjoakj sikj, un daut wie bloos opp Jesus Christus un daut Gott siene Jnod en ons wirkjen deit, daut hee daut Goode en ons aunfangen deit, un emma wada well de Soton daut doa sennen rut to dreien. Emma wada must de Kjoakj fresch jereformieet woaren. Emma wada musten dee trigj opp de Bibel hanwiesen. Wie weeten daut, waut fa Schoden de kautoolische Kjoakj haft jedonen. Waut fa eene Errlia dee doa haft mank jebrocht. Woo väl Wicht dee wada opp Mensch jelajcht haft un woo weinich Wicht dee opp Gott jelajcht haft. Opp dänselwjen Wajch, opp dänselwjen slipprijen Wajch sent väle Kjoakjen vondoag dän Dach doahan. Un onse Oppgow es, wan wie Gott siene Deena sent, daut ver dän Dach stalen. Dan es onse Oppgow, daut wie fa de Woarheit enstonen un doonen, waut de Menschen von ons denkjen. Un wan ons dan uk aul kjeena lieden kaun doawäajen, daut es een Doonen, wie sent tru to Gott sien Wuat un daut, waut hee sajcht, un doa lot wie nich von auf. Soo, met daut em Senn, well wie vondoag dän Dach, well wie vondoag en de Bootschoft nenkjikjen. Well wie mol kjikjen, waut es ons fria Well? Woo väl Frieheit ha wie actually? Soo, wudd wie met een Jebäd aunfangen, oba wieda gonen doamet. Himmlischa Voda, wie komen hia ver die un wie danken die fa diene groote Jnod. Un wie danken die, daut du de Entscheidunk jenomen hast, ons to raden un ons dien Wuat to wiesen, ons daut Licht loten oppgonen. Un Herr, wan daut nich wäajen die jewast wia, Herr, dan wudd wie nuscht vestonen kjennen. Dan wudd wie nich daut bejriepen kjennen, wäa wie sent. Dan wudd wie uk nich bejriepen kjennen, wäa du best. Oba Herr, du auleen, derch diene groote Jnod, waut du äwrich jehaut hast fa ons, hast du ons daut jeopenboat. Un doa well wie die eewich fa danken. Un nu bäd wie, daut du muchst wieda en ons sennen, daut du muchst wieda en ons werkjen. Herr, du best ons Voda un du sajchst uk, du woascht ons hoolen un doa veloot wie ons opp. Un Herr, wie stonen daut too, wie kjennen ons nich opp ons selfst veloten. Wie sent too kjlien un schwak doatoo. Un wie sent nuscht emstaund Goodet to doonen ut ons selfst. Doawäajen sent wie von die aufhenjich un opp die vetru wie ons. En Jesus sienen Nomen, Herr, muchst du ons jnädich sennen. Amen. Soo, soo aus ekj aul säd, Adam un Eva, dee wieren doa em Goaden, dee wieren goot jemoakt, one Fäla, dee hauden kjeene Sind begonen. Dee wieren noch gaunz perfekt von Gott jemoakt. Un Gott haud an een Jeboot jejäft. Un wan wie daut noch wudden de Ieed toospräakjen, sajen, dee hauden äaren frieen Wellen, dee kunnen sikj wälen, waut see wullen, wiels see deeden uk. Dan weet wie bloos aula krakjt, woo daut es romjekomen. Soo, de Sach es, wan wie wellen Adam un Eva dän frieen Wellen toospräakjen, okay, woo wie daut doonen? Oba wie wellen mol kjikjen, waut de Schreft werkjlich sajcht. Nich opp eene Städ rät daut doa, Gott haft an dän frieen Wellen jejäft, sajcht, jie wält junt waut emma jie wellen. No, dee jeft an nich mol de Jeläajenheit, daut see sikj sullen wälen. Hee haud an bloos een Jeboot jejäft. Dit es, waut ekj junt saj. Un see wieren daut Jeboot onjehuarsom. Soo, nu seenen wie doa, doa sent twee Persoonen, perfekt jemoakt von Gott, gaunz rein, gaunz onschuldich. Doa wia kjeene Sind en an. Un even dee wälen sikj to sindjen. Wäa jleew wie äwa hia to sennen? Daut wie ons nich daut selwje woaren wälen, en Iewels Oaja. Wäa jleew wie to sennen, daut wie soo stoakj sent, eefach mol soon Goodet en ons jehaut haben, daut wie eefach mol bloos een Dach ons daut mol biefelt, ekj well mie mol fa Gott entscheiden, ekj well bloos mol, like, ekj well mie bloos mol hanjäwen fa dän. Doarom, daut Gott siene Jnod enjejräpen haft. Soont enbillen, daut ekj emstaund sie, waut Goodet, daut ekj en mie waut Goodet jefungen hab, un doawäajen hab ekj mie hanjejäft, daut es eene Errlia, un dee fieet mea Menschen no de Hal vondoag dän Dach, aus irjent eene gaunz weltliche charismatische Lia. Un daut well ekj mie to sajen, wiels de Bibel backt mie opp doa. Daut es eene faulsche Hopninj, waut mea Menschen opp selfst vetruen deit, daut mea Menschen opp selfst, moakt, daut de Menschen soo väl Selfstvetruen haben, daut äare Radunk es aul nich mol mea von Gott. Äare Radunk es bloos von waut see jedonen haben. Äare Radunk es eene Entscheidunk, waut see jenomen haben. Äare Radunk es, een Dach, dan haben see een Jebäd jesajcht. Äare Radunk es soo väl von waut see selfst jedonen haben. Un dee vejäten, von wäa daut jedonen haft. Dän eensjen, waut de Ieed haft, wäa daut jedonen haft, von dän vejäten see. See haben sikj selfst een Gott jemoakt en äa Kopp. Un dee Gott, dän Gott, waut see sikj jemoakt haben en äa Kopp, dee haft daut Goode en an jewirkjt. Wiels wie ons nich loten veleiden von ons daut. Dit es krakjt de Uasoak, wuarom wie woaren to Sied jestalt. Dit es krakjt de Uasoak, wuarom dit en väle Kjoakjen nich Rum haft. Un daut es, waut Leonard Ravenhill eemol jesajcht haft. Sajcht hee soo: "Nu weet jie daut, wuarom ekj en väle Kjoakjen mau eemol prädjen doo." Wie sellen eefach gaun stonen, oba woo hab wie noch 1,5 Joa kunt daut Wuat vebreeden? Dit es nich aundasch mäajlich jewast, aus Gott haft dit jedonen. Gott haft dit jewirkjt, jäajen äa Well. Wan dee uk han met Feet un Henj doajäajen jeschauft, gonen see selfst to Schaund doamet, wan see noch puchen met äaren frieen Wellen, Bloos met dit auleen, daut daut woare Wuat es bie an jeprädicht worden, sent see aul to Schaund jegonen met äaren frieen Wellen. Oba wie wellen mol wieda kjikjen. Es een gooda Voda soo jlikjjeltich, daut hee siene Kjinja lat bloos gonen, soo aus hee selfst well? Wan wie Kjinja han, lot wie dee dän frieen Wellen han. Wan dee kjlien sent, dan doo wie dee emma noch krakjt wiesen. Dit deist du nich, dit kaust du nich. Saj wie to onse Kjinja, wan wie dee leef han, du kaust doonen soo aus du west? No. Wiels wie dee leef han, doo wie dee bejrenzen. Doo wie dee nich dän frieen Wellen loten. Oba well mol sajen, du hast nu een Kjint, dee es aul groot jeworden. Du hast nu een Kjint, dee es nu aul 15, 16 Joa un dee es en soone Omjäajent, wua see aula met een frieen Wellen romgonen. Un dee pucht siene Frind opp de Gauss. Dee pucht siene Frind opp de Gauss, ekj doo emma krakjt soo aus ekj well. Ekj doo krakjt soo aus mie daut jankat. Oba soo froh aus de Elren äa Foatich opp de Gauss nopp jefoaren kjemt, dan es daut een schmocket Junkje. Dan haft dee doa jrods verecht met puchen. Un dan kjennen dän siene Frind am froagen: "Sitst du nich, du deist krakjt soo aus die daut jankat?" "No, ekj wacht ieescht mol met mien Papa." Okay, wua es dien fria Well? Du hast goanich soon frieen Wellen, aus du die emma deist. Du best goanich soo, du moakst die toom Noa selfst, wan du met dien eejnen frieen Wellen puchen deist. Un soo, un dit es krakjt de Woarheit, waut doa unjadrekjt woat. Wan wie mol kjikjen no Reema 1 Varsch 18. Reema 1 Varsch 18. Un mie jaumat daut äwa Menschen, waut sikj loten von soone Errlia aus daut veleiden. Dee waut en Onjerajchtichkjeit de Woarheit unjadrekjen doonen, bloos daut daut saul äa Wajch utkomen, daut see opp disen Level wellen stonen, soo aus see daut aula rejieren wellen. Hee sajcht, daut es äwaraul to seenen, wua Gott sien Oaja vom Himmel rauf kjemt, äwa de Gottloosichkjeit un de Onjerajchtichkjeit von de Menschen, dee en Onjerajchtichkjeit de Woarheit unjadrekjen. Hee sajcht, daut es to seenen, wua Gott sien Oaja vom Himmel rauf kjemt. Opp de Menschen, dee en Onjerajchtichkjeit de Woarheit unjadrekjen. Woo doonen see de Woarheit unjadrekjen? Bloos nich daut toostonen, waut de Schreft sajcht, von wäa Gott es. Bloos nich daut toostonen, waut de Schreft sajcht, von wäa Menschen es. Daut unjadrekjen. Daut to Sied schuwen, daut unja de Row fäajen. Dee doonen en Onjerajchtichkjeit de Woarheit unjadrekjen. See sent sikj selfst äa Gott, see doonen daut selfst äwa äaren Wajch. Un sajcht, Gott sien Oaja kjemt rauf äwa dee. Un ons saul een Frost von de Rigjen krupen, wan wie dit seenen. Onse Breeda un Sestren, dee sitten doa un dee loten sikj beseibren von soon Stit. Hee sajcht, waut eena von Gott weeten kaun, daut weeten see, wiels Gott haft am daut weeten loten. See sent goanich onschuldich. Waut eena von Gott weeten kaun, weeten see, wiels Gott haft am daut weeten loten. Un wie weeten, daut Paulus, dee brukt hia de Natua, om daut wiesen, daut een Mensch aul jenuach weet. Hee sajcht, von dan aus Gott de Welt jemoakt haft, es siene eewje Krauft von Gottheit, dee verhäa nich to seenen wia, ver dän Dach jekomen un to vestonen, derch daut, waut hee jeschaufen haft, soo daut see kjeene Entschuldjunk han. Bloos de Schepfunk auleen wia aul jenuach, daut see kjeene Entschuldjunk han. Nu noch, daut wie daut Evangelium jehieet han, nu noch, daut wie de Woarheit jehieet han, woo väl weinja Entschuldjunk ha wie nu? Dit es ons Trubbel. Wan wie de Woarheit aul kjanen, wan wie daut aul weeten, daut eensich Gott auleen haft dit rein aula jedonen, eensich Gott auleen haft de Macht, mie daut de Radunk to jäwen ooda nich, dee kaun ekj mie nich selfst nämen. Gott es nich bewäacht von waut ekj emstaund sie to doonen, oba Gott es bewäacht von sikj selfst un hee haft dise Entscheidunk jenomen, daut see wie äwa un äwa enne Schreft. Un wan ekj mie dise Ea toospräakjen doo, soo aus wan dee schrakjliche Macht en mie jewast es, dan jäw ekj nich Gott de Ea. Daut es waut et hia sajcht. Hia sajcht, un wan see Gott uk kjanden, see jeewen am nich de Ea. Soo, wan see daut aul weeten, dit es bloos Gott, waut dit kaun doonen, see jäwen Gott nich de Aunerkjanunk un sajen: Gott, wan du dit nich jedonen haudst, wua wia ekj dan? See kjennen sikj nich soo wiet rauf loten un Gott de Ea jäwen, Gott de Aunerkjanunk jäwen. Un dan sajcht, un Gott, dee han am nich jedankt. See sent nich dankboa fa daut, waut Gott jedonen haft, oba dee sent sikj selfst dankboa, waut see emstaund jewast sent to doonen. Un von hia jeit daut opp een glitschajen Wajch boajauf, bloos en een Grunt, en een Aufgrunt nenn. Wan een Mensch hia nich to Insecht kjemt, wan een Mensch dit nich toosteit, dee es opp een Wajch, wua dee never von to raden jeit. Daut es een bät aus een Näwel äwa dän jekomen. Un daut es een bät aus Hebräa 6 sajcht, wan de Mensch de Woarheit aul haft kjanen jelieet, de Heilje Jeist haft aul en dän jeschauft, un dee sikj dan doch wada wajchdreien deit von dän, dan es doa kjeen Opfa mea jebläwen fa dee. Wan dise Radunk, waut Gott fa junt utjeoabeit haft, nich dee, waut jie junt utjeoabeit haben, dee, waut Gott utjeoabeit haft, wan junt dee Radunk nich goot es, dan luat nich noch opp eene aundre, porque du hast kjeene aundre Radunk. Un sajcht, un wan see Gott uk kjanden, see jeewen am nich de Ea aus Gott un see haben am nich jedankt. See jeewen sikj en äa Denkjen met vekjieede Jedanken auf, soo daut daut Diestre en äa Onvestendjet haud Äwahaunt jenomen. Un weet jie waut, een Mensch, waut opp disen Wajch es, dee woat diesta un diesta, un daut hab wie jeseenen. Aum Aunfank, aus wie de Jeläajenheit hauden, daut Evangelium mettodeelen, daut Evangelium to prädjen, dan hab ekj väl mol noch mol eene Aunerkjanunk jekjräajen doafäa, sajen, dee sent soo dankboa, daut eena sikj mol jewoacht haft, bloos mol de Woarheit doa vondoag brinjen. Dee sent jekomen un jäwen eenem een abrazo un dee sajen, soo woo jesäajent see jeworden sent. Oba wiels see de Woarheit nich vedroagen kunnen, wiels see de Woarheit nich vedroagen kunnen, wiels see sikj wada fresch leeten von sest wäm beseibren, waut wie vondoag dän Dach noch nich krakjt weeten, von wua de Beseibarie kjemt, oba wie weeten, daut kjemt von dän Fient. Haft daut Diestre en äa Onvestendjet haud Äwahaunt jenomen un daut woat je lenja, je oaja met soone Menschen. Un wan wie doa wellen von stell sennen, wan wie wellen opphieren met woarnen doafäa, dan doo wie nich, soo aus Paulus sajcht, dan doo wie nich Gott toom Jefaulen läwen. Daut es en Galata 1 Varsch 10. Wan wie wellen nu noch onse Bootschoften soo haben, daut de Menschen daut mol saul auntrakjen, daut de Menschen dit saul jefaulen, wan dise Kjast, waut dee velangen, unjajelajcht to haben, wan wie daut proowen to doonen, dan mott wie hia kjikjen, waut Paulus hia sajcht, daut hieet sikj daut soo, aus wan ekj proow Menschen to jefaulen ooda Gott to jefaulen. Wan ekj noch proow de Menschen to jefaulen, dan kaun ekj nich Christus sien Deena sennen. Mie es daut endoont, wan de Steena reed lijen to mie steenjen. Wan ekj wäajen de Woarheit jesteenicht woa, dan lot daut soo sennen, dan haft Gott daut soo jewult. Un daut es daut sea goot wieet. Christus es daut wieet, even fa am to lieden. Fa de Woarheit auntostonen, de Woarheit es daut wieet, daut wie even ons Läwen doafäa hanjäwen. Wiels Jesus es mea wieet aus ons Läwen. Un wan wie nich dee Ensecht haben, daut mien Läwen es nich soo väl wieet aus Jesus. Mien Läwen es nich too schod un daut oppopfren fa am. Hee es daut wieet. Daut saj ekj von een bekaunden Frint hia, wua hee aus een Missionoabeida Joaren jedeent haft un es doa en Woolt, doa wua väle Krankheiten sent, mau emol, haft sikj doa eene Krankheit oppjeschlapt, waut am schia daut, like, gaunz daut Vestaunt wajchneem, ooda daut hee kjeem bie Trainer States, un veholt hee sikj doa mol wada, mott am ieescht mol doktren, wiels hee kunn nich mol kloa denkjen, hee kunn sikj nich mol selfst halpen. Fa 2,5 Joa jinkj hee derch Recovery. Un dan haft hee sikj, nu es hee wada jesunt, un dan foat hee wada krakjt doahan, wua eemol, wua hee es krank jeworden. Un dan fruach see am: "Oba kjikj mol, du best hia mol soo oft met dien Läwen doavon jekomen, woo best du hia wada?" Un dan sajcht hee: "Jesus es wichtja aus miene Jesuntheit." Hab wie uk de Natua, dän Wajch to sajen: Jesus es wichtja aus ekj. Jesus es wichtja aus miene Jesuntheit. Jesus es wichtja aus mien Gootdenkjen. Dän Dach, waut ons noch irjentwaut wichtja es aus Jesus, daut es waut Jesus meent, wan doa wäa well met mie metkomen, dee mott von sikj selfst vejäten. Vejät von junt selfst. Wäa daut nich deit, dee kaun nich sien Jinja sennen. Waut es ons nu noch soo väl wieet? Like, wua sent wie noch soo huach? Oba anyway, trigj no ons Thema. Reema 1, Varsch 22. Wie seenen daut, waut hia passieet. Wie seenen daut, waut hia passieet. Wan see Gott nich de Ea jäwen, waut am traft. Un wan see nich dankboa sent fa daut, waut Gott jedonen haft, see sent leewa met äa ieejnet Gootdenkjen sikj beschaftich. Un daut es waut an leiden deit. Daut es waut an leiden deit. Daut Diestre en äa onvestendjet Hoat nemt Äwahaunt. Un dan doabie jleewen see noch en de Woarheit to sennen. Doabie jleewen see noch weis to sennen. Un moaken sikj selfst to Noaren. Daut es waut de 22. Varsch sajcht. See jäwen noch väa, weis to sennen. Oba moaken sikj selfst to Noaren. Kjenn wie daut goot hieren? woo een Mensch sikj noch kaun selfst toom Noa moaken. Hee läst doa een Dinkj von Gott sien Wuat un dreit daut doa fuaz besied, gaunz heista Kopp, moakt doa Läajes von un pucht noch met siene Frieheit. Met siene Frieheit haft hee de Macht, Gott to deenen. Un haft oba nich jenuach Macht, de Läajes auftostonen, daut Jepluda auftostonen. Un pucht noch met siene Frieheit. Kjenn wie mol seenen, woo een Mensch sikj kaun selfst toom Noa moaken. See vetuschen dän onvejänkjlichen Gott siene Harlichkjeit von Bilda von Aufjetta, soo aus von Menschen Jestault. De veabeenschen kjriepende Tieren. Von de veabeenschen kjriepende Tieren un von daut aules, waut ekj nich mol soo sea derw, veleicht noch nich mol hia erwähnen, oba de Menschen Jestault. See vetuschen Gott siene Harlichkjeit. De Krauft, waut Gott wirkjen deit, dee vetuschen see fa een Mensch. Ooda wie wudden mau sajen, dee vetuschen see fa selfst. See haben soo jreslich sea väl Krauft selfst en sikj, daut see opp eemol een Dach bloos eefach eene goode Entscheidunk jenomen haben. Un wie vejäten von, de Mensch wia nich emstaund, daut Goode to doonen. De Artikjel läsen, lieren ons daut un dee haben Schreftstäden toom daut oppbakjen. Wie haben daut eemol un wada un wada mol jeseenen. Wie woaren lota noch een bät deepa doa nenn gonen. Oba kjikj mol, woo een Mensch sikj selfst kaun soo schentlich soo veläajen. Woo een Mensch sikj kaun sien ieejna Gott sennen. Un enne Städ daut see Gott de Aunerkjanunk jäwen, daut hee daut rein aula jedonen haft, un daut hee daut Goode haft aunjefongen, un daut hee daut Goode woat foadich moaken, un enne Städ dän dee Aunerkjanunk jäwen, dan vetuschen see dän Gott fa sikj selfst. Nu haben see daut jedonen. Un hia es daut Jefäadelje. Doawäajen haft Gott an han jejäft en de Onreinichkjeit, wua see em Hoaten jelesten deeden. Dit es Gott, waut an han jejäft haft en de Onreinichkjeit, wua see em Hoaten jelesten deeden. Wuarom? Wiels see de Woarheit nich vedroagen kunnen. Paulus sajcht daut noch mea, opp mea Städen. Gott es daut jrods, wäa en jewaultje Erliera schekjt. Wuarom? Wiels see de Woarheit nich lieden kunnen. See kunnen de Woarheit nich vedroagen, dan haft Gott jrods en jewaultje Erliera jeschekjt, waut an vesecha woaren vefieren. Opp disen slippajen Wajch sent sea väle von onse Sestren un Breeda. Un wie motten ons Mul nich toohoolen, dan dee to woarnen un aules, waut wie kjennen, dee doa sent rut to raden. Un soo aus Charles Spurgeon jesajcht haft, wan dee eefach bloos wellen veloaren gonen, dan lot dee äwa onsen doodjen Kjarpa enne Hal nenkrupen. Daut es onse Oppgow aus Missionoabeida, aus Deena fa Christus, daut wie muchten aule Wäaj, wua emma wie aunfangen kjennen, waut emma wie aunfangen kjennen, soo väl Menschen to de Woarheit leiden aus wie aunfangen kjennen. Un wan see dee bloos nich lieden kjennen, dan saj wie daut uk, du hast kjeen heiljet Woakj en dee aunjefongen, du hast kjeen Gottes Woakj, waut du aunjefongen hast, wiels Gott es stoakj jenuach. Wan Gott wua enjript, dan jäwen Menschen bie. Dan jäwen dee sikj han. Dan saj ekj, doawäajen haft Gott an han jejäft en de Onreinichkjeit, wua see em Hoaten jelesten deeden, soo daut see met äaren ieejnen Kjarpa unjarenaunda Schaund drieewen. Wiels see Gott siene Woarheit fa Läajes vetuscht haben. See kjennen Gott siene Woarheit nich lieden. Dee haben dee fa Läajes vetuscht. Dee haben Gott fa sikj selfst vetuscht. Un daut es interessaunt, woo Paulus disen Varsch tomoakt. See doonen daut, waut jemoakt es, leewa aunbäden un deenen, aus dän, dee daut jemoakt haft, dee en Eewichkjeit jeloft es. See wudden leewa aul een Mensch aunbäden. See wudden leewa aul sikj selfst aunbäden un sikj selfst de Ea toospräakjen, waut see emstaund jewast sent to doonen, enne Städ daut see Gott de Ea jäwen. Opp disen slippajen Wajch sent wie krakjt soo goot, wan wie de Woarheit nich vedroagen kjennen. Wan ons daut opp eemol nich goot es, waut Gott sikj jewält haft to doonen, wan wie opp eemol nich met Gott tofräd sent, soo aus hee daut jedonen haft, dan sent wie opp disen selwjen Wajch. Un weet jie waut, daut es Gott, waut ons kaun hanjäwen, daut wie krakjt opp sienen Irrwajch es doa nopp komen. Oba ekj näm daut aun, daut es nich soo. Ekj näm daut aun, Gott haft ons hia soo hanjebrocht. Gott haft ons hia hanjestalt, daut wie daut Wuat sellen kloa vondoag brinjen. Daut wie sellen jereformieet woaren, daut wie sellen von de Religion fuatkomen. Soo aus de Enjel sajcht, doa en Openboarunk sajcht hee, got rut von äa, daut jie nich deelhauftich woaren aun äare Sind. Un eent von de jratste Sind es emma krakjt dit. Nich Gott de Ea jäwen. Nich Gott de Aunerkjanunk jäwen, waut am auleen traft, un de Ea groblen. Wiels daut waut dän Soton sien Trubbel wia. Dee jeef nich Gott de Ea, waut Gott traft. De Ea, waut Gott doa kjrieech, dee wull hee fa sikj selfst. Hee wull sienen Troon doa hecha hansaten. Un Gott jeef dän krakjt, waut hee sikj vedeent haud. Jleew mie daut, von Natua ut sent wie Menschen nich bäta. Un wan sikj dit too grulich hieet, wäa wie Menschen sent, woa wie bloos de Bibel studieren. Woa wie mol seenen, waut de Bibel von ons lieet. Un weet jie waut, wäa daut noch dolla jleeft, daut de Menschen soo oajch sent, aus de Bibel sajcht? Woa wie bloos mol foaren met Plietsen räden, waut en eene groote Staut schaufen doonen. Waut doa en soone Jäajent han en de Staut, wua bloos grausome Dinja aungonen, dee sent Dach fa Dach en dit Schrakjliche, waut doa aunjeit. Kjinjamord un aul Mord un, ekj meen, bloos, like daut, wie wudden Nacht nich schlopen, wan wie daut seenen, waut doa aunjinkj, un de Plietsen seenen daut jieda Dach. Weet jie waut, daut es leichta, daut een Pliets dit jleewen woat, woo oajch daut met Menschen es, aus wie relijoosische Menschen, waut doa foaren schmock Sindach Vemeddach opp de Kjoakjenbenkjen setten. Wie sent je nich soo schlajcht. Oba wie sellen daut mol seenen, waut en de Menschheit es, waut en de Natua es. Dan wudd wie daut werkjlich mol toostonen. Un soo, wan wie nu sajen, Gott deit daut rein aula. Gott deit daut rein aula, dan sent wie rajcht. Oba wan wie sajen, ekj hab dän frieen Wellen, mie daut to wälen, wan emma ekj well. Okay, waut woascht du die wälen, wan du aun Sind vesklowt best? Wan du noch een Sklow best to de Sind? Kaun een Sklow sikj wälen, frie to woaren? Kjikj mol. Wan wie soo läach jelieet sent, daut wie nich weeten, waut een Sklow es, doulos, waut fa een Rajcht haud een Sklow? To dee Tiet, waut dit jeschräwen wort. Kunn een Sklow opp eemol een Dach sien Wieet bloos aufsajen un sajen, weetst du waut, ekj sie derch bie die? No, du hast kjeene Frieheit, die waut auftosajen. Du best mie, ekj ieejen die. Krakjt soo goot aus een Beest, wan ons daut rutkjemt, daut well mau opp de frie Stap sennen, daut es ons, daut hol wie ons trigj. Daut es ons, ons jehieet daut. Daut es, woo Paulus ons hansaten deit, aus natieeliche Mensch en de Sind. Wie sent vesklowt aun de Sind. Hee sajcht hia en Reema 6, Varsch 15. Hee sajcht, waut dan nu? Kjenn wie sindjen, wiels wie nich unja daut Jesaz sent, oba unja de Jnod? Oba niemols. Es daut mäajlich? Oba nu, disen Varsch, woa wie hia ons hia een bät opp bewoaren, woa wie bekjikjen, waut meent Paulus met disen Varsch? Hee sajcht, weet jie nich, daut wan jie irjentwäm hanjäwen to deenen, daut jie dän sien Sklow sent, ooda dän sien Kjnajcht sent, daut es doulos, daut meent Kjnajcht, dee haft kjeen Rajcht frie to sennen, dee es jeieejent von een Wieet. Hee sajcht, weet jie nich, daut wan jie irjentwäm hanjäwen to deenen, daut jie dan dän sien Kjnajcht sent, dän jie jehorchen, entwäda de Sind, dee toom Doot fieet, ooda de Jehuarsaum, dee met Jerajchtichkjeit beloont? Jleew jie, sent wie jemols frie? Sent wie jemols frie? Wan wie wellen met onse Frieheit puchen, sent wie jemols frie? De Schreft sajcht nä. Wie sent entwäda vesklowt aun de Sind, ooda wie sent vesklowt aun de Jerajchtichkjeit. Dan sent wie vesklowt aun Christus, dan sent wie dän siene Sklowen. Oba wie sent never frie. Un Menschen, waut met äare Frieheit puchen, bewiesen doamet, daut see selfst aun de Sind vesklowt sent. Een Mensch, waut doa pucht, woo frie hee es, de Entscheidunk to nämen, wan hee well, es vesklowt aun Läajes, aun Pludarie, aun Onwoarheit vebreeden. Daut es vesklowt doaraun. Kjenn wie daut nich seenen, woo wie kjennen ons toom Noa moaken? Jleewen frie to sennen un sent aun de Sind vesklowt. Hee sajcht, oba Gott sie jedankt. Oba Gott sie jedankt, daut wan jie uk aun de Sind vesklowt wieren. Nu horch mol, waut hee hia sajcht. Jie wieren aun de Sind vesklowt. Jie kunnen doa nich loos von. Soo sent jie von Hoaten jehuarsom jeworden, junt aun de Lia to hoolen, dee jie junt haben jejäft haben. Daut es, waut de plautdietsche Äwasatunk sajcht. Oba weet jie waut? Weet jie, waut de originale Jriechische sajcht? Nu daut jie jehuarsom jeworden sent, un woo kunnen see jehuarsom woaren? Daut es nich aundasch aus daut es een wundaboaret Woakj, waut en an passieet. Gott fangt daut goode Woakj en an aun, daut see äwahaupt kjennen jehuarsom bliewen. Gott woat dän Wellen uk daut foadich moaken, daut sag wie latsten Sindach. Un soo, un dan sajcht hee, daut jie nu junt aun dee Lia hoolen. Aun dee Lia, daut Gott es daut, wäa junt raden deit. Un dan sajcht hee, dee jie junt hanjejäft han. Daut es waut de Plautdietsche sajcht, oba de griechische Äwasatunk, de griechische Äwasatunk sajcht, dee waut junt aunvetrut es. Daut haft nuscht to doonen met soont aus see sikj jewält hauden. Daut haft to doonen met waut an jejäft worden es. Soo aus Adam, Eva, wia Gott de Frieheit jejäft, jie kjennen doonen waut jie wellen. I mean, daut es de Boom, doa sell jie nich von äten, oba eent kjenn jie soo aus jie wellen. Haft Gott jemols soont jesajcht? Well, woo hieet sikj daut mau emol? Soo, daut hieet sikj aul meistens von Gott, daut dee ons waut jesajcht haft. Gott haft doa nich soo daut jesajcht. Gott jeef een Jeboot. Un je bäta sent daut Jeboot jehuarsom. De Trubbel es bloos, wieren see. Un wie puchen vondoag dän Dach emma met onsen frieen Wellen. Wie kjennen ons daut Goode wälen. Wie seenen daut nich, wie kjennen nich. Wie han kjeenmol kunt. Daut wia Gott siene Jnod, soo aus wie daut hia en de Artikjel aul sagen. Daut wia Gott siene Jnod, daut daut äwa, dee jrods muak daut mäajlich en ons. Dee funk daut goode Woakj en ons aun. Dee neem daut steenane Hoat rut. Dee jeef ons een fleeschnet Hoat. Dee jeef ons sienen Jeist. Un am auleen traft de Ea doafäa. Oba Menschen, waut ieebjerich sent, dee kjennen daut nich vedroagen. Un dan sajcht hee hia wieda en de 18. Varsch, sajcht hee: "Nu daut jie von de Sind frie jeworden sent, sent jie aun de Jerajchtichkjeit vesklowt." Kjenn jie hieren? Jie sent goanich frie. Jie sent entwäda aun de Sind vesklowt, ooda jie sent aun de Jerajchtichkjeit vesklowt. Ekj jleew, wie han Tiet, ooda wie han goot, wie dan opphieren met ons selfst puchen. Met selfst met ons puchen un jleewen, waut wie nich aules han kunt doonen. Reema 8, Varsch 7. Hee sajcht, un wan wie daut noch emma nich jleewen, daut wie nuscht han kunt doonen ut ons selfst, dan woa wie bloos mea un mea un mea Schreftstäden brucken, waut ons daut dan bloos mol dietlich es. Ooda aun aundre, wie wudden mau sajen, waut Gott ons daut bloos mol en ons werkjen deit. Wiels wie kjennen daut nich. Wiels waut sajcht Reema 8, Varsch 7? Wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott. Dee kaun Gott sien Wuat nich mol lieden. Dee kaun daut nich lieden, daut Gott aule Ea traft. Dee es fientlich jäajen Gott, wiels daut Fleesch nich Gott unjadonen es un nich kaun, wan daut noch well. Daut es waut de plautdietsche Äwasatunk sajcht. Dee sajcht uk nich, wan dee noch well. Daut Wuat, daut wan dee noch well, es doa nich mol en de Originale bennen. Daut es hia biejesat worden. De NASB sajcht es dit: "Because the mind set on the flesh is hostile towards God." Daut Vestaunt, waut noch fleeschlich jesonnen es, daut es fientlich jäajen Gott. "For it does not subject itself to the law of God, for it is not even able to do so." Wiels hee sajcht, wiels de fleeschelja Mensch es nich Gott sien Jesaz unjadonen. Un daut kaun uk nich mol Gott sien Jesaz unjadonen sennen. Daut es onmäajlich. Dee, dee noch fleeschlich jesonnen sent, en aundre Wieed, dee noch jleewen, daut met äare ieejne Krauft to doonen, dee kjennen Gott nich jefaulen. Un soo steit et wieda. Daut es eene Schreftstäd hinja de aundre. Wan wie wellen groot räden von ons, dan woa wie mol kjikjen, waut de Schreft von ons rät, un dan woa wie boolt sea kjlien. Reema 8, Varsch 28 sajcht daut, wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma daut baste wirkjt fa dee, dee am goot sent. Daut sent dee, dee hee jeroopt haft, soo aus hee daut well. Daut sent dee, dee hee jeroopt haft. Daut sent dee, waut hee sikj jekjräajen haft. Daut sent dee, waut hee sikj noda helt. Dee, dee hee verhäa jewält haud, haud hee uk bestemt, sienen Sän to likjnen. Dee, waut hee verhäa jewält haud. Like, woo wia wie en dit, om dise Wol derchfieren? Wie wieren noch nich. Daut es mol krakjt soo aus wan Gott ieescht mol to Hiob rät, sajcht hee: "Woo wieescht du, aus ekj de Welt dän Grunt läd? Woo wieescht du, aus ekj mie dit aula äwatal, waut ekj well doonen? Like, woo hast du mie Rot jejäft?" Jesaja 40 sajcht, Varsch 12. Like, von wäm fruach Gott jemols no Rot? Aun wäm fält Gott daut, daut Gott mol sull nu mol met Help kjrieen? No, dit haud hee sikj von Eewichkjeit häa, es dit jewält. Wäa jleew wie to sennen, Gott sien Rot nu noch entweschen aun uttobätren? Hee sajcht doa, dee, dee hee sikj verhäa jewält haud, haud hee bestemt, sienen Sän to likjnen, daut dee von väle Breeda mucht de Ieeschtjebuarna sennen. Un dee, dee hee verut bestemt haud, dee haft hee uk jeroopt. Un dee, dee hee jeroopt haft, haft hee jerajchtfoadicht. Un wäm hee jerajchtfoadicht, dee halpt hee, daut see harlich worden. Dit wia aula von Gott. Daut wia nich mol, daut wie no am kjeemen, daut wie wullen jerat sennen. Daut hee daut doawäajen deed. Dit haud Gott sikj soo äwajetalt. Dit deed hee. Woo es ons daut soo schwoa, dit to vestonen? Daut stemt jo oba nich. Gott, wuarom wurscht du soon Unjascheet moaken? Well, krakjt met dit, krakjt met dit em Jedanken schreef Paulus dit hia. Soone Froag woat doa oppkomen. Wie sent om eemol Reema 9 äwajegonen. Oba krakjt met dise Jedanken em Senn, like, schreef Paulus daut hia. Doa woaren fuaz Menschen sajen: "Hey, hey, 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 dit es nich, hia deit Gott waut oajch." Doawäajen schreef hee Reema 9. Un waut wia daut, waut Gott sikj verhäa haud äwajetalt? Wie weeten daut, wie räden vondoag von een frieen Wellen. Wie räden von, woo väl Macht en een Mensch es. Un wie weeten daut, doa es kjeene Macht en een Mensch. Een Mensch, dee woat to Schaund met siene ieejne Macht. Een Mensch, dee jeit, like, dee rant sikj en aule Wäaj faust. Wan hee noch jleeft, waut Goodet jedonen to haben. Dee es aun Sinden vesklooft un kaun uk nich seenen, daut hee aun Sinden vesklooft es. Dee es bat aum Hauls en Sind. Un moakjt daut nich mol. Un Gott haud derch de gaunze Schreft emma jesajcht: "Jie sellen." Wan Josua sajcht: "Wält junt vondoag, waut jie wellen." Hee sajcht doa, Josua sajcht: "Wält junt vondoag, waut jie wellen." Un de Schreft sajcht noch mea mol, de Profeeten, dee roopen opp: "Komt mol trigj no Gott. Wuarom well jie stoawen?" Daut es aula doa bennen. Bloos daut eensje, waut wie emma äwa seenen, deeden see. Deeden de Menschen. Gott roopt, daut es aula soo. Hee jeft daut Jesaz. Hee sajcht: "Jie sellen soo dit läwen, jie sellen soo dit läwen, jie sellen soo dit läwen." Hee jeft Adam un Eva daut Jesaz: "Jie sellen nich von dän Boom äten." Oba waut haft de Menschheit emma bewäsen? Daut, waut de Menschen bewäsen haben, saul ons aul billich waut jelieet haben. Daut saul ons aul jelieet haben, Mensch kaun nich. Un dee well uk nich. Een sindenjefollna Mensch kaun nich un well nich, wiels dee haft nich dän Well un dee haft uk nich daut Vemäajen, daut hee daut kaun. Un de Christen, waut ver ons jeläft haben, haben daut noch emma disen Wajch kunt vestonen. Daut es nu mol dise latste Tiet, wua de Menschen soo schentlich sea väl Macht jekjräajen haben, waut soo schentlich sea väl selfst emstaund sent to doonen. Un ekj hieed mol von eenen chinesischen Prädja, waut von China wia en de States jewast. Un dee haud jesajcht: "You guys are amazing. How much you can do with your own power." Dis chinesische Prädja haud jesajcht: "Daut es toom Staunen, waut jie met june ieejne Krauft kjennen doonen." Wiels hee sach sikj soo aunmajchtich aun. Hee sach sikj soo kjlien aun. Wiels hee kjeem von eene Städ, wua see vefolcht worden. Daut es, wuarom hee daut vestonen kunn. Daut wia nich soo, daut see soo väl met äare ieejne Krauft doonen. Oba hee haud dit aus een Punkt jebrukt. Woo Menschen soo väl von sikj selfst hoolen kjennen. Un soo, wie seenen daut gaunz derch de Schreft. Gott haft de Menschen kjeenmol waut Orrajchtet väajesajcht. Dee haft dee emma daut Goode väajesajcht. Wie seenen daut, daut Paulus, dee rät doa selfst von, daut Jesaz wia goanich schlajcht. De Trubbel wia, bloos kjeena kunn daut Jesaz hoolen. Gott haud nie nich waut Schlajchtet väajesajcht en daut Jesaz, nich en de Profeeten. Gott wia emma, dee säd emma, see sullen daut Goode, see sullen daut Goode. Wuarom well jie stoawen? Wan jie woaren soo läwen, dan, wan jie woaren no daut Jesaz no doonen, dan woa jie läwen. Trubbel es, wäa deed. Daut es, wua ons kort jesajcht Problem emma mank kjemt. Wie kjennen daut nich seenen, waut de Schreft sajcht. Wie haben kjeenmol kunt. Daut es, waut Paulus en Reema 3 sajcht. Doa wia nich de Jerajchta, es uk nich eena. Doa es nich, wäa jerajcht es, uk nich eena. Doa es kjeena. Un dan kjenn wie no Jeremia 31 kjikjen. Wan wie jleewen, daut et es en ons jewast, daut wie sent emstaund jewast, Gott siene Jeboten to hoolen, un doawäajen haft Gott Metleet jehaut met ons, dan sent wie orrajcht. Wiels wie seenen, daut et es nich doawäajen jewast. Wan wie sent toom Gloowen jekomen, daut es wiels Gott daut en ons jewirkjt haft, soo aus Jeremia 31, Varsch 31 sajcht. De Herr sajcht: Horch eemol, de Tiet kjemt, daut ekj eenen nieen Bunt woa met de Lied von Israel un Juda moaken. De Tiet kjemt, ekj woa een nieen Bunt moaken. Daut oole Bunt wia, see sullen. Hee haud aul dise Jeboten un jie sellen dee perfectly hoolen un kjeena haud jemols kunt. Dan sajcht Gott: Ekj woa een nieen Bunt moaken. Hee sajcht, daut woat nich soo sennen aus de Bunt wia, dän ekj met äare Elren muak, aus ekj an bie de Haunt neem un ut Ägipten rutleid. Wan ekj doch to an wia, soo soo aus een Maun to siene Fru, hilden see dän Bunt nich, sajcht Gott de Herr. Wan ekj doa wia un ekj wees an aul un ekj lieed an aul un ekj säd an, jeef an aul, aul dise Jesazen, soo horchen dee doa noch nich no. Un dan rät hee von dän nieen Bunt, sajcht hee: Dän nieen Bunt, dän ekj met de Israeliten moaken woa, wan de Tiet ieescht kjemt, es disa. Nu horcht mol. Ekj woa mien Jesaz en an nenjäwen. Hee rät hia nich von, nu sellen see, ekj woa junt mol nu nieet Jesaz jäwen, dan kjricht daut mol en jun Hoat nenn. No. No, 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 sajcht hee, ekj woa daut. Sajcht hee, ekj woa mien Jesaz en an nenjäwen un an daut opp daut Hoat schriewen. Un ekj woa äa Gott sennen un see woaren mien Volkj sennen. Sajcht hee, hee woat daut. Dit stemt 100 Prozent met Hesekiel 36. Un doa woat nich een jiedra sienen Noba un sienen Brooda belieren un sajen: Du saust dän Herrn kjanen. Du saust dän Herrn kjanen. Wiels dan woat een jiedra dän Herrn kjanen, een jiedra von kjlansten bat dän jratsten. Ekj woa an äare Schaund wajchnämen un nich mea aun äare Sinden denkjen. Un wan wie seenen, woo Gott de Schaund haft wajchjenomen, wan wie seenen, woo Gott de Sind haft wajchjenomen, daut haft hee en sienen Sän Jesus Christus jedonen, daut hee verhäa, ver de Grundläjunk von de Welt, haud hee daut aul bestemt, daut hee daut soo staut wudd. Daut dis Rada, dee wudd de Schult aula opp sikj nämen. Un hee wudd doamet haundlen, hee wudd dee betolen, hee wudd nich eene Lakj äwaloten. Oba sajcht hee, dit es de niee Bunt. Dän, daut Jesaz wia, daut Moses sien Jesaz wia, de Menschen sullen. Kjeena kunn. De niee Bunt es, nu deit Gott. Nu jript hee aun. Nu sajcht hee, ekj sie daut, wäa daut deit. Ekj jäw die een nieet Hoat. Ekj jäw die een nieen Jeist. Ekj moak soone Lied von die, waut nu noch mol soo läwen kjennen, aus hee daut velangt. Wua blift aul ons Grooträden dan? Reema 3, Varsch 27. Waut es dan nu met ons Grooträden? Daut es ut doamet. Like, wie haben nu kjeen Kredit doafäa. Derch waut? Derch daut Jesaz? No. Derch een Jesaz, daut ut dän Gloowen kjemt. Daut daut derch dän Gloowen es, daut wie jerajcht woaren. Doa kjenn wie nich rom. Wie motten onbedinjt jleewen. Un dan seen wie daut, wan wie ons mol unjasieekjen doonen, kaun ekj jleewen? Met miene ieejne Krauft? No, dan ran ekj mie wada faust. Un dan mott ekj no Gott komen un sajen: Gott, like, ekj kaun nich mol jleewen. Like, ekj hab nich mol de Fäichkjeit toom jleewen. Gott, wan du mie nich dän Gloowen schenkjen deist, like, daut moakt mie lota Onsenn. En 1. Korinta 1, Varsch 18 sajcht hee, fa dee, waut dee veloaren gonen, moakt daut Wuat von Christus Onsenn. Like, doa jeit nich mol aun to jleewen. Daut es soon Skandal. Daut es een, es mie daut plautdietsche Wuat wada wajch. Daut es eemol soon, like, daut es een escándalo opp Spaunisch. Daut es een onsennjet Dinkj fa een veloarnen Mensch. Daut Wuat vom Kjriez, daut eefach, daut wie doa nuscht to jedonen haben un daut Gott daut rein aula jedonen haft, daut moakt bloos mol soo kjeen Senn. Daut es goanich rajcht en de Menschen äa Denkjen. Oba weet jie waut? Menschen äa Denkjen es uk nich wichtich. Waut wichtich es, daut es Gott sien Wuat. Un wan du wada oppkjemst un sajchst, oba daut stemt mie nich, wiels daut mie aun doonen es, die daut stemt ooda nich. Mie es, waut mie wichtich es, es waut Gott sien Wuat sajcht. Wan die daut nich stemt, waut Gott sien Wuat sajcht, daut sajcht bloos, wäa du best. Un daut sajcht, daut du de Woarheit nich vedroagen kaust. Un daut sajcht, daut du nich tofräd best met Gott. Un soo, wan wie hia wieda kjikjen doonen, woo Paulus aun de Efeesa sajcht, woo sell wie doa nu nonkjikjen? Woo kjenn wie doa nu nonkjikjen? Nu blift ons selfst nuscht nich äwrich, aus daut wie Gott de Ea jäwen, daut wie dän de Aunerkjanunk doafäa jäwen, un je dolla wie daut doonen, daut wie dän de Aunerkjanunk jäwen, nich ons selfst. Gott de Aunerkjanunk jäwen. Daut am aule Ea traft. Hee haft daut Goode aunjefongen, hee woat daut uk foadich moaken, un opp am kaun ekj mie veloten. Nu kjenn wie nich aundasch aus am lowen un danken doafäa. Un daut es waut Efeesa 1 Varsch 3 sajcht, sajcht hee: Ons Herr Jesus Christus, sien Gott un Voda, saul doafäa jeloft woaren, daut hee ons aus Himmelsbirja aul dise jeistliche Säajnungen jeschonken haft. Dee saul doafäa jeloft woaren, daut hee ons dee jeschonken haft. Dee haft mie nich toojeeejent, dee haft nich mol jewult. Dee haft mie dee jejäft. Dee haft soo en mien Well jewirkjt, daut ekj dee well. Wäajens wan, R.C. Sproul rät doa noch mol von, wan see am eene Froag stalen, dee daut see wäajen Gott leewen. Dan sajcht hee, dan well ekj junt jrods de Froag stalen. Sajcht hee, froacht hee, leew jie Gott von gaunzem Hoaten, soo aus daut Jesaz sajcht? Like, es doa irjentwäa hia bennen, wäa Gott soo leeft, aus daut Jesaz sajcht, waut hee saul, von gaunzem Hoaten, met aules waut du hast, von dän Dach waut du jebuaren best, bat du jestorwen best, like, perfectly jeleeft haben? Es doa irjentwäa, wäa kaun siene Haunt opphäwen un sajen, ekj hab? Un dan kunn kjeena. Dan sajcht hee, well ekj junt daut dan mol aundasch froagen. Leew jie Gott äwahaupt een bät? Nä, dan hoowen väle de Haunt opp. Dan sajcht hee, woo jeft daut soont? Woo es dit äwahaupt mäajlich, daut jie dän even een bät leewen? Wanea wort jie eenich, daut jie daut wullen doonen? Weet jie waut? Even daut, daut wie Gott daut baste leewen, waut wie dän leewen kjennen, daut es uk noch soont, waut Gott en ons jewirkjt haft, wiels daut sajcht hia, dän siene Leew wia en onse Hoat utjegoten. Daut wia nich onse Leew fa Gott, oba wia Gott siene Leew fa ons. Dee leewd ons ieescht. Un muak de Däa op, daut wie äwahaupt leewen kjennen. Daut es wuarom Paulus dit hia sajcht. Hee sajcht, Efeesa 1 Varsch 3 sajcht hee, ons Herr Jesus Christus, sien Gott un Voda, saul doafäa jeloft woaren, daut hee ons aus Himmelsbirja aul de jeistliche Säajnungen jeschonken haft. Daut wie dän leewen kjennen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut wie de Aunerkjanunk kjrieen, wäa Gott es, daut es een Jeschenkj von Gott. Doafäa saul hee doafäa jeloft woaren, nich wie, hee. Wiels ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt, en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Emma wada kom wie opp disen Punkt. Like, hee haud et aul foadich. Hee wist aul krakjt, waut hee wull doonen. Haud hee ons bestemt, siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen, un wäm daut trubblen deit, dee haft Trubbel met Gott, nich met ons. Un dan wudden eenje sajen, oba daut es bloos, woo jie daut vestonen kjennen. No, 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 no. Daut es nich, woo wie daut vestonen kjennen. Daut es, woo wie daut hia läsen doonen. Wie läsen daut hia bloos. Un wan jie een Trubbel haben met dit, waut wie hia läsen, dan hab jie nich Trubbel met ons, dan hab jie een Trubbel met Gott. Wäajen dee haft dit loten oppschriewen. Wiels wie talen Gott sien Wuat von 1. Mose 1 Varsch 1, bat de latste Varsch en de Openboarunk, daut es Gott sien Wuat, un daut es hee, waut daut Wuat haft loten oppschriewen, un daut es hee, waut daut Wuat bewoat haft, un daut es hee, waut et jerät haft. Un wan wie doamet een Trubbel haben, met een eensje Varsch en de gaunze Bibel, dan hab wie nich Trubbel met dän Mensch, waut daut doa läst, dan hab wie Trubbel met däm, wäa daut haft loten oppschriewen. Dan es jun Trubbel nich met mie. Dan es jun Trubbel met dän, wäa dit jesajcht haft. Hee sajcht, wäajen Gott siene Leew fa ons haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene ieejne Kjinja. Daut hee ons aunnämen wull. Meamol sent wie soo brow un stolt, like, wie haben Jesus aunjenomen. No, hee sajcht, hee haft ons aunjenomen. Hee es daut, wäa ons well, nich wie am. Un wie sagen daut doa aul en Reema 8, like, wie kunnen nich mol. Wie wieren fientlich jäajen am. Like, waut kaun een fientja Mensch jäajen Gott noch waut von Gott wellen? Un weet jie, woo väl wie von Gott wellen? Krakjt soo väl aus een Vebräakja von een Pliez well, soo väl well wie von Gott. Wie sagen, krakjt aus Adam un Eva, aus see ieescht jesindicht hauden, see rannen nich no Gott, seenen sikj to veseenen. See vestuaken sikj. Daut wia nich Adam un Eva, waut sikj Gott oppsochten, daut wia jrods aundasch. Gott socht sikj Adam un Eva opp. Wan wie opphieren met soo stolt sennen met ons, met jleewen, wie sent dee, waut doa eenen Väagank jemoakt haben, daut wie dee jewast sent, waut doa no Gott jesocht haben. Nu sajcht hee hia en de 6. Varsch, Efeesa 1 Varsch 6, sajcht hee, nu kjenn wie nich aundasch aus siene groote Jnod lowen, dee hee ons haft tokomen loten derch sienen leewen Sän Jesus Christus. Hee haft ons dee tokomen loten. Wie haben nich kjeene Jnod jegraubelt. Wie haben nich, no, hee leet ons dee tokomen. Hee wirkjt dee en ons, daut wie dee äwahaupt wullen. Hee sajcht, derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Doa haft kjeena sikj selfst loosjekoft. Doa es kjeena, waut mol eene Entscheidunk jenomen haft, nu sie ekj derch met dise Sklowarie, nu woa ekj mie sest wua han gonen. No, wie wieren jebungen aun de Sind, wie kunnen nich frie woaren. Krakjt soo goot aus een Sklow, waut doa aun een Meista vesklowt wia, dee haud nich daut Rajcht. Wan dee sikj daut wuag, von sienen Meista loostobräakjen, daut wia eene schändliche Strof. Doa must ieescht een aundra komen, een Pries tolen, toom dän kjeepen. Nu, dan wia de Sklow een aundren sien. Oba soo lang aus doa nich wäa kjeem dän kjeepen, dee haud nich daut Rajcht, bloos eefach mol gonen un sajen, nu sie ekj frie doavon. Doa must een Pries jetolt, daut et nu een sest wäm sien Sklow wia. Un soo aus Jesus, dee haft een Pries jetolt, von ons von de Sind loostokjeepen, daut wie nu sien Sklow sent, nu ieejent hee ons. Soo aus Paulus sajcht, wie ieejnen ons nich selfst. Christus haft dän Pries jetolt. Wie sent de Sienje. Wie ieejnen ons nich selfst. Un wan wie ons nich selfst ieejnen, dan doo wie ons uk nich selfst väasajen. Dan ha wie een Meista äwa ons un dee sajcht ons väa. Un daut es dit Wuat. Dit es ons Meista, dee waut dit haft loten oppschriewen. No dän horch wie. Un dee haft ons aunjestalt aus Kjennichs un Priestasch, om hia to deenen hia opp Ieed. Hee haft ons aunjestalt aus sien Wuat to vebreeden un de Autoritäet von, toom dit doonen es sien Wuat. Nich Menschenfrieheit. Nich soo, woon Mensch mie woat de Frieheit jäwen, daut Evangelium to prädjen. Gott haft daut bestädicht. Gott es daut, wäa daut väasajcht. Nich Menschen. Un dan hia soo en de 8. Varsch sajcht hee: "Un ons sent de Sinden vejäft worden derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak." Saul dit schwoa to vestonen sennen? Un ons sent de Sinden vejäft worden derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem. Nich dee, waut wie en ons Läwen nenkjrieen. No. Dee kjeem en ons Läwen nen. Woo oabeit dit? Sajcht Gott nich en Hesekiel 36, sajcht hee: "Ekj woa die mienen Jeist jäwen"? Ooda Hesekiel 20, doa gaunz jäajen lat, sajcht hee: "Dan, wan daut es waut passieren, dan woat junt daut väl to groff woaren, soo aus jie jeläft haben. Dan woat junt daut väl to groff sennen." Wuarom? Wiels ons woaren de Uagen opp eemol opjemoakt un dan seenen wie opp eemol, wäa wie sent, un daut es ne Schaund, wäa wie sent. En onse Sind es daut ne Schaund, wäa wie sent. Dee haft ons de Uagen fa de Woarheit opjemoakt un ekj see mie opp eemol, wäa ekj sie. Wie wellen mol dän Apostel Paulus toom Biespel nämen. Hee wia iewalich, de Christen to vefoljen. Hee deed 100 Prozent daut, waut en siene ieejne Uagen rajcht wia. Un hee wia iewalich doatoo. Dan bejäajent hee sikj met Jesus. Siene physische Uagen wieren blint. Siene physische Uagen wieren opp de Städ blint. Oba nu kunnen siene jeistelje Uagen seenen, nu sach hee, waut hee jedonen haft. Nu kunn hee daut seenen. Daut es, waut doa passieet aun een wadajebuarnet Kjint Gottes. Dee kaun ver däm soo stolt jewast sennen, sienen ieejnen Wajch to gonen, un eejenkoppich un stiefjenekjich, like, dee jeit sienen ieejnen Wajch. Bat Jesus siene Jnod en dän Läwen nenkjemt un dan schämt hee sikj, wäa hee es. Like, daut es soo lang nich goot jenuach, like, waut hab ekj bloos jedocht? Wundat junt daut, daut Paulus dree Doag, Dach un Nacht nuscht eet? Daut es, waut en ons Läwen passieet. Wan ons de Uagen fa de Woarheit woat opjemoakt, like, wie haben nuscht to sajen. Ons blift daut doa rein aules stonen. Oba daut es krakjt, waut een wadajebuarnet Kjint Gottes passieet. Dee, like, dee es bloos mol en aules oajch. Een wadajebuarnet Kjint Gottes, dee steit opp mol too, ekj sie oajch. Dee schämt sikj, wäa hee es. Sajcht hee, Gott haft ons sien Jeheemnis weeten loten. Dit es een Jeheemnis fa de Welt. Gott haft ons sien Jeheemnis weeten jeloten. Daut hee sikj haud väajenomen, derch Jesus Christus vondoag to brinjen. Daut es een Jeheemnis, waut de Welt nich vestonen kaun. Wäa noch en de Läajes läft, wäa noch sien ieejnet, wäa noch relijees es, wäa noch aul dee Dinja bloos ut sikj selfst deit, daut es noch een Jeheemnis. Dise Woarheit es noch een Jeheemnis bie soon Mensch aus daut. Krakjt soo aus wan daut sajcht, fa dee, waut doa veloaren gonen, moakt daut Wuat vom Kjriez soo aus aun. Dee moakt daut, daut es een Jeheemnis fa dee. Dee kjennen doa nuscht von moaken. Daut moakt kjeen Senn. Oba Paulus sajcht hia aun, oba fa dee, dee doa jerat woaren, es daut Gott siene Krauft. Woo kaun daut Gott siene Krauft opp eemol fa ons sennen, wan ons de Uagen sent opjegonen? Wie kjennen daut opp eemol bloos eefach mol seenen, wow. Like, wäa sie ekj bloos? Wan siene bestemde Tiet ieescht wudd hia sennen. Dit hieet ieescht met dän 9. Varsch. Ekj well dän 9. Varsch noch eemol läsen. Gott haft ons siene Jeheemnisse weeten loten, daut hee sikj haud verhäa derch Jesus Christus vondoag, väajenomen, derch Jesus Christus vondoag to brinjen, wan siene bestemde Tiet ieescht wudd hia sennen. Daut haud hee aula jeplont, de Tiet wudd komen, un dan haud hee daut trajcht jesat, wanea daut wudd passieren. Hee sajcht, dan woat hee aules, waut em Himmel un opp de Ieed un unja een Haup brinjen, daut es Christus. Aulsoo hee eejent dit rein aules, hee wieet äwa rein aules. Kloa, wie seenen daut doa sent noch emma Jesus siene Fiend, dee fighten noch emma met Feet un Henj doajäajen. Oba hee woat daut unja een Haup toopbrinjen. Oba Jesus es nu aul de Wieet äwa dee, even äwa siene Fiend. Un hee woat dee jebungen wajchfieren. Un hee woat dee daut Loon jäwen, waut dee sikj vedeent haben. Bloos sent wie von dee, waut doa woaren jebungen wajchjefieet woaren, wiels wie nich jejleeft haben? No. Hee haft ons daut eewje Läwen vesproaken, wiels hee haft jesajcht, daut goode Woakj, waut hee aun ons aunjefongen haft, daut woat hee uk foadich moaken. Un doa sto wie opp. Daut de Dach, wan dee kjemt, dan derw wie nich Angst han fa am, oba dan kjenn wie met opne Oarms luren. Nu kjemt hee ons holen. Wuarom? Wiels wie vetruen nich ons selfst, wie vetruen opp am. Wie vetruen daut Vespräakjen, waut hee ons jejäft haft. Wie vetruen de Hopninj, waut wie en daut Evangelium han. Daut es de Uasoak, wuarom hee ons holt. Wäajen am, nich wäajen ons. Wäajen waut hee jedonen haft. Onse Hopninj es nich opp selfst. Soo aus wie en Matäus 7, Varsch 22 finjen. Wan dee uk noch woaren sajen: Herr, Herr, kjikj die nich mol, woo sea wie ons aunjestrenjt han. Kjikj mol nich, waut wie fa Goodet jedonen han. Hee sajcht: Ekj wajch met junt, Jeschlajchte, ekj hab junt noch nuscht jekjant. Daut wiest ons, waut Selfstvetruen brinjt. Vetruen opp selfst. Un Vetruen opp daut Goode, waut wie emstaund sent to doonen, daut fieet krakjt doahan, waut wie doa sajen: Ekj hab junt noch nie nich jekjant, wajch met junt, Jeschlajchte. Un dan hia en de 11. Varsch sajcht hee: En Christus haud hee ons em Verut bestemt. Dee haud ons em Verut bestemt, siene Oawen to sennen, soo aus hee daut jeplont haud, un hee fieet aules soo, hee fieet daut aules soo ut, aus hee daut well. Dit haud hee sikj jeplont, dit sent miene Oawen, dee woa ekj daut Oafgoot jäwen, dit sent miene Kjinja, ekj woa dee belieren, ekj woa dee een nieet Hoat jäwen, ekj woa dee een nieen Jeist jäwen, daut sent miene. Hebräa 12 lieet ons daut soo sea kloa, waut de Bewies es, waut de Sienje sent. De Sienje, dee deit strofen un belieren. Dee lat dee nich doch. Un wan wie de Sienje sent, un wan wie uk noch een Stootje ieejenkoppich sent, soo aus onse Kjinja noch mol sent, oba wiels wie de Elren sent un wie jäwen waut aun de Kjinja rom, wie strofen un belieren dee, daut dee ons horchen motten. Wuarom? Wiels fa dee selfst, fa de ieejne Kjinja toom Gooden. Un de ieejne Kjinja, wan dee ieescht groot sent un dee seenen waut von de Leew de Elren fa an jehaut han, daut dee nich han an aules met dän Wellen jeloten, dan sent see dankboa fa soone Elren es daut. Weet jie waut, soo dankboa sell wie sennen fa Gott, daut hee soon väasechtja Voda es, daut hee ons nich lat onsen frieen Wellen. Oba wie wellen met onsen frieen Wellen puchen, dan woa wie ons daut bloos mol beseenen, woo wiet wie kjennen. Wan Kjinja noch mol puchen, see han äaren frieen Wellen, see doonen daut soo aus see wellen, daut dee bloos soo lang met Mom un Daddy dicht bie sent. Dan wiest daut boolt ut, woo väl frieen Wellen dee han. Dan wiest daut boolt ut, see han aulmol Vetinjerinj jekjräajen. Un daut es krakjt de Bewies, wan wie siene Kjinja sent. Wan Gott bie ons aul aun de Oabeit jewast es, dan ha wie Forcht fa am, dan weet wie daut. Wie motten väasechtich sennen, wie doonen nich met Gott spälen. Dee leeft ons, daut es ons Voda. Oba doano, wie komen nich met onse schlajchte Sachen wieda. Wie komen nich met onse schlajchte Sachen to lenj. Daut es een oprechta Voda, daut es een väasechtja Voda. Dee belieet ons, dee bestroft ons. Wuarom? Wiels hee, dit es waut wie hia läsen deeden. En Christus haud hee ons bestemt, siene Oawen to sennen, soo aus hee daut jeplont haud, un hee fieet aules soo ut, aus hee daut well. Hee haud ons bestemt, siene Oawen to sennen. Dit sent miene Kjinja, un dee hab ekj miene Uagen jesat, ekj leew dee, un ekj woa dee belieren, un dit sent miene Kjinja, un dit bliewen miene Kjinja. Doa es kjeen Soton, waut dee woat ut de Haunt rieten, doa es kjeena, wäa dee woat von Gott wajchrieten. Dit sajcht Gott, dit sent miene. Soo daut wie, dee wie opp Christus hopen, de Ieeschte sennen, siene Harlichkjeit to lowen. Un wan Gott ieescht ons opp dän Punkt haft, wua wie daut seenen, dee haft ons jestroft un trajchtjewäsen, dee haft ons belieet, un wan daut Striet met däm Räajen jejäft haft, dan kjenn wie Gott lowen, daut hee dise Entscheidunk, daut hee dee jenomen haft. Un soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewen. Un dan de Plautdietsche sajcht, dan tieekjent Gott junt met dän Heiljen Jeist. Un daut es nich en de Originale. Daut es nich, daut wie ieescht motten soo un soo wiet jehuarsom sennen, un dan woat Gott ons met dän Heiljen Jeist tieekjnen. Hee sajcht, Gott tieekjent junt met dän Heiljen Jeist. De Heilje Jeist borcht doafäa, daut jie siene Kjinja sent. Un dit es, wuarom de Äwasatungen meamol aunfangen jefäadlich to woaren. Wan wie met eenen armeenischen Senn han de Bibel äwasat, dan woa wie soone Varsch, soone Wieed aus dit doa mank doonen. Dan woa wie doa opp Städen, wua daut sajcht, Gott woat, dan woa wie doa well, dan woa wie bloos sajen, Gott well. Daut dan, doa bloos een Wuat un well omtuschen, dan es daut aul fuaz doa wajchjenomen, daut Gott, dit es een gaunz bestemdet Dinkj, daut woat hee doonen. Un dan steit daut, un dan woat daut meamol vedreit, dan woat daut soo hia, oba Gott well soo hia, bloos wan jie daut nich loten, dan kaun hee nich. Daut es Gott de Ea wajchnämen. Wäa jleeft, wie Ieedkjlieda to sennen, Gott väa to sennen, un dee kaun, dan kaun Gott nich? Wäa jleeft, dit kjliene Ieedkjluten to sennen, daut ekj kaun irjentwaut doonen, waut Gott dan nich kaun sienen Plon derchfieren? Gott deit, waut hee well, waut hee sikj äwajetolt haft, un doa woat hee nich mie no horchen. Un ekj sie dankboa doafäa, wiels ekj wudd dän aul väl oajch han väajesajcht, wan dee haud wullt no mie horchen. Un soo hia see wie daut. Opp Jriechisch sajcht daut, es dit, wan ekj daut wudd opp Enjlisch läsen: "You were sealed with the Spirit." Jie wieren jeteekjent met dän Heiljen Jeist. Hee sajcht nich dan, wan dit ieescht aula passieet, wan jie ieescht aula woaren soo jleewen, dan woat hee junt met dän Heiljen Jeist teekjnen. Soont sajcht et doa nich. Un wan wie nich väasechtich sent, waut fa Äwasatunk wie läsen doonen, ooda wan wie nich wieda gonen no daut oole Originale, dan sent opp eemol Wieed mank, waut wie opp eemol hastich kjennen dän Wajch brucken, oh, doa haft daut doch noch wada von ons aufhenjich, es doch noch wada von ons aufhenjich jewast. Nu, de Heilje Jeist borcht doafäa. De Heilje Jeist borcht doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. De Heilje Jeist sorcht doa goot fäa, daut wie daut kjrieen woaren, waut hee ons vesproaken haft. Doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Doawäajen well wie aula siene Harlichkjeit. De Heilje Jeist jeft daut Tieekjen, woo sajcht de Reema noch mol wada? En dän Varsch woat sea jebrukt, dan aum Aunfank, aus doa Oppwakjungen passieeden, aus de Menschen ut aule, meen, de relijeese Kjoakjen rutkjeemen, un doa kunnen see daut nich weeten, daut see jerat wieren. Un dan deed Gott een Woakj doa soo, daut de Menschen doch opp eemol weeten kunnen, daut see jerat wieren. Un dan woat dise Varsch soo sea jebrukt. De Heilje Jeist jeft ons daut Tieekjen, daut wie siene Kjinja sent. De Heilje Jeist jeft onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie siene Kjinja sent. Dee Varsch woat äwamoot nich soo väl jebrukt. Oba I guess, dee Varsch woat doch aul aun Krauft veloaren, nä? I guess, dee Varsch woat doch aul nich mea soo väl wieet sennen. De Heilje Jeist sorcht doafäa goot, daut wie daut kjrieen woaren. Soo aus daut hia sajcht. Hee sajcht, de Heilje Jeist borcht doafäa, daut es een Gootsaja doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Waut haft hee ons vesproaken? Eewjet Läwen. Doawäajen well wie nu aula Gott siene Harlichkjeit lowen. Ekj hop, ons haft dit waut jeholpen vondoag. Ekj hop, wie haben ons selfst met jescheddat, oba wie kjennen ons nich selfst scheddren, daut daut de Heilje Jeist es, wäa en ons werkjen woat. Ekj hop, daut daut es dee, wäa dit jedonen haft. Daut wie nich opp eemol jleewen, soo, nu hab ekj mol irjentwoo mie daut kunt dietlich moaken. Daut es de Heilje Jeist, waut bie ons aun de Oabeit es, wan ons dit aunfangt opptodachen. Wan ons dise Radunk mol kloa woat, wan dise Sechaheit en ons nenkjemt, daut ekj kaun daut eewje Läwen nich velieren, wan ekj Gott sien Kjint sie. Dan bliew ekj Gott sien Kjint. Wuarom? Wiels hee helt mie. Wan wie von dit auffaulen, daut wie nich mea Vetruen opp Gott haben, daut hee mie woat hoolen, waut vetru ekj dan? Dan mott wie trigjgonen, soo aus Paulus de Galata sajcht, em Jeist hab jie aunjefongen, un nu räakjen jie em Fleesch foadich to moaken? Well wie nich em Fleesch foadich moaken, Breeda, Sestren. Well wie ons Vetruen opp Jesus Christus hoolen, dee daut goode Woakj en ons aunjefongen haft un uk gaunz 100 Prozent vesprakjt, hee woat et foadich moaken. Von dän Gloowen well wie nich aufkomen. Amen. Wie schluten met een Jebäd. Himmlischa Voda, wie komen nochmols ver die un wie danken die fa diene groote Jnod, waut du ons jejäft hast. Un wie danken die uk, daut du daut en die fungst, daut du ons wust raden, daut du wust dien Wuat vebreeden un daut wie doaderch toom Gloowen kjeemen. Un Herr, muchst du daut uk wada soo doonen, muchst du dienen Nomen veharlichen, en däm, daut du ons helpst. Wiels wan du ons nu wust to ons selfst loten, dan sent wie aul wada veloaren. Doawäajen kjenn wie nich aundasch aus wada diene groote Jnod lowen un priesen un die doafäa danken, daut du dit jewult, soo aus dit du daut jewult hast. Un wie froagen die uk, muchst du ons nie nich aus Waisenkjinja loten, oba Herr, muchst du met diene Haunt doa sennen, ons bewoaren, ons beschutzen. Un gaunz besonda, wua daut fält, ons strofen un zichtigen, Herr, mucht wie daut met Freid aunnämen, wan du ons soo leef hast, daut du ons strofen un trajchtwiesen deist, wuamet du daut bewiest, daut wie diene Kjinja sent, Herr. Herr, muchst du ons bat aun Jesus Christus sienen Dach staunthaft hoolen, daut wie nich von disen Gloowen aufkomen. Herr, muchst du de aule Ea doafäa kjrieen, en Jesus sienen Nomen bäd wie dit. Amen.